Beda jauh kan kalau sama TDS air bakunya? Assalamualaikum Sobat Water. Nah, di kesempatan kali ini kita mau instalasi mesin air siap minum di Ulon Ciledug. Sampai di Ulon, langsung kita sambungin selang input mesin ke jalur keran dapur. Lalu lepasin beberapa komponen mesin biar enteng pas kita pasang di dinding. Kemudian pasang membran RO500 GPD. Pasang lagi komponen-komponen yang tadi dilepas. Pasang filter sedimen, filter GAC, dan filter CTO. Pasang selang input mesin RO. Pasang selang output mesin RO ke keran angsa yang ada di luar dapur, yang gunanya untuk air minum karyawan dan isi galon mereka. Pas sudah running, kita cek nih TDS air hasil mesin RO-nya. Beda jauh kan kalau sama TDS air bakunya? Terakhir tinggal tes rasa dan training cara perawatan dan pengoperasian sama orang ulonnya.